Akuchenjera Themba omweso ndi Nyakawa na Malolo ya dera la Group Village Headman Mtambo kwa mfumu yaikulu Chimwala boma la Mangochi ili ndi munda waung'ono wa chinangwa chomwe anadzala mwezi wa January chaka chino, ndipo pano mwezi wa Oktoba chinangwachi chikuoneka bwino kwambiri. Pofuna kuteteza kuziweto ngati mbuzi komanso akuba, mfumu na Malolo pamodzi ndi banja lake anamanga mpanda wa bango kuzungulitsa munda wa wonse. Tsono pa nthawi imene timajambula mwezi wa Oktoba nkuti chinangwachi chikupita kokhwima, zinthu zimene zachititsa kuti ntchito yolondera kwa anthu akuba komanso mbuzi ikhale yambiri. Mayi Kuchenjera Themba akuti anayamba kulima chaka chatha, koma pa nthawiyo analephera kupeza phindu lochuluka kamba ka mbuzi komanso akuba chifukwa sanazungulitse mpanda ngati mene achitira chaka chino. Tinayika pandawu kuti mbuzi zikatani zikayang'ani kudya chani kudya chinangwachi. Tinayika pandawu kuti chinangwachi chikale bwino zadi mbuzi. Kunoko kuli mbuzi zazimbiri zimadya chani zimachola. Modzi mwana pakhomopa Kasim Themba wati ndionyadira kuti anzake amabwera pano ndi kuphunzira zinthu zina zimene amakauza makolo awo kuti ndizotheka kulima ngakhale nthawi ya dzuwa komanso ngati ziweto zikungoyendayenda. Kha usiku pena pakiso amabwera adi akuba lumaba ndiye tikaona kuti ichi pena pakiso babedwa timadzuka ichi ni usiku ukayang'ana kuti pa usiku ina akeso ndinanthamangisadi wakuba udindo watu ndumene. Ndipo mawu awo Akuchenjera Themba akuti kupatula kuti akugwiritsa ntchito chinangwachi ngati chakudya pakhomo pawo, iwo amagulitsako ndi kugwiritsa ntchito ndalamayo kugulira zinthu zambiri zimene banja lawo likufuna. Mulime muli pinthu 1 chaka chatha kunali nchala. Ndimakalima kumunda kwanga kupotoloka kumunda kufika pa munda pano nkuzula chinangwa chimosi kapena mtengo umozi ananko apasa mkazi kuti aphike chinangwa chera timadya, kumwera madzi mazulo kupika nsima. Basitu pa siku limenelo zuwa lapita. Komanso ndinagulisa chaka chatha phindu lake ninaliona, ninapeza ndalama ngakhale anthu amandibera koma ninapindulapo. Ndikuvutika momo ninapeza ndalama yokwana 200,000. Koma chaka chino ndikuona kuti pali phindu lambiri kusiyana ndi chaka chatha. Ichi ndi chinangwa chimodzi pa mtengo wa chinangwa umene taupeza kuno mudzi mwa Manolo boma la Mangochi. Timadutsa mumphepete mwa nsewumu tinawupanga chidwi kuona kuti pali mpanda waukulu kwambiri ndipo mkatimo muli chinangwa. Ndi akuti chinangwa chimenechi ndi chimene akuti adzachigulitse mwezi wa February chaka chamawa. Tinafunsafunso ani ake a munda umenewu amene ali amfumu Manolo, ndipo iwo amanafotokoza kuti mwina tiyambe kusintha maganizo pa nkhani ya mbewu zolima. Tisamangolimbikira mwina kulima mbewu yokhayokha imene sikuchita bwino, komanso mwina kuno Mangochi anthu ambiri amayang'ana kunyanja. Iwo akuti akupeza phindu lochuluka kudzera mu chinangwa. Ichi chinangwa chimene chakololedwa imene changokumba mwezi uno wa Oktoba. Malo mwa nkhani kuno ku Mangochi ndine Emmanuel Thwa.